Hello, kardom donmarli atum. Ne laso video osomar ke hedi, la ne YouTube channel along thangta ave, lason borsi non non hem thang klemkle ongsi lapu video osomar tap lo lapen kaningjeji pu aputhak ke thang thekthe he, tame ningje kangtung ke film ta ho, lun ta ho, mane Karbi Anglong along kesung keboi alam aputhak le he. Non son Hemprek ta ho, mane lun kam ta ho, mane lahai kepulo business ahoi ta ho, lahai alam kachethanji aphansi kaningje le he. Kali ningje vang de Timothy suna, lahai chethan te son pini lai ma pia la, solution lai ma pia la he. Lasi ningje lang lang made ne ningje thekthe. Tame di sunja kaningje tap ya la he, ningje tap na. Lason bang kopisi matha ma pu arjumesen si ne ti mati. Lasi ningje tap ya lo de, lapu ningje tap po mo chocolate theng mati. Lasi chethan nang pia la he. La Karbi Anglong aputhak lo. Karbi Anglong apachingthur aputhak lo. Tame non abang ke la lun ta ke, lun film lahai alam pensi cheng pen ta. Tangte cheng de. To tangte pangchengji ke kopi ho. Film le pangcheng ang bo. Ne ta ningje tap hedi, tame ne sona kelang lang pen Karbi film hai kelang pen lo. Lapen majok aning hang le Karbi film hai mesen vangte mate bari bari amonit cheplang te la film ahoi pen, la film ahoi pen ta Karbi Anglong rengme ning cheparong arong ta film hai lang mesen te, ke la film lang mesen, a film la heden ke amonit ta the ure te, ra, son Karbi Anglong ta rahi theklong bo mate. Son ke rahi theklong te ke monit atum do mesen bo mate, ke Hemprek le loi pusitame chethan un thek be jat po. Lason jara monit dunai mati Karbi film ta, Karbi film, Karbi ta mesen te, non kesung ulung di ne lang bom Karbi Anglong sungpi, rong arlo dam te jinso meme mama sanja do mati. Lasi film hai pen athema anuttin ma ke doctor engineer mai tung te mati, ajat ke actor ta cheplang tung, singer ta cheplang tung, dancer ta cheplang tung. Mate ke kopi pini do mati. Lasi pusi hai pen chingki chethan nang pia lo. Tangte ne kipu pu film ke hedi. Son film komat lo, film akimi sen son kasomar thekji lale monit atum aning parong o pakroi meme o lake kalang kalang pe. Non abang ke Karbi film kasomar ta la-an sa thekthe de lang nang ning oi rin ta thekthe ta somar thekthe film. Tame hen chohoi tong somar thekthe ne, kelang me son avidian no. Monit atum sabi ticket hai la, la-an se nang ne det tima pu ne matha tengke. Karbi atum ke che-support ke ingtung tahai lo ne mene, o Karbi film o che-support nangpo pu. Tame a film abang koson lo pu, lang mesen to ho mane pakroi meme sonja la vidia ti mati. Bahari film son somar thekthe ti mati. Laso pon lo bon ne pini he, ne ta Karbi film artist aning online ne pini he tame ne ta ningje tap ra lo he ne ta kelang, ne ta film lang o mati. Ke kaprek film pen lang lo te Karbi film me, Karbi film North East along ke film ta kimi avidian mati. Lason ne ta thek ra re he, somar thekthe ta he, tame ne ta public lo mati ta opinion kachipi lo biala. Laso pusi kaningje lo. Karbi film lang me-o asonte, anke Karbi film lang mesen te monit ta ning arong pikpik pu Karbi film, Karbi Anglong do me hoi pu Hemprek longle ko aphrang le. Son film, o film lang mesen pu aning cheparong me pu ani bor mati pirthe do. So pala. Tangte ne kaningje chokche ne pini he tame ne lason ningje tap ra lo hedi. Lake ne kematha biala sonja monit atum kematha alam dudu mati son kachethan lo ke son lam kachingki alam the la he. Anke non ne kaningje pu lun. Lun ke ne ta lun lo. Ne ta thek ra re he. Lun tame hedi. Lun ta lo mati la-an se. O, tame do lun kijumi kijumi non son ik bors be o laso ne mang telo ik bors be la seng be lam the. Kasomar jumi sem re ne ro ra ro ra lo. Ke phi Mirlongki alun lang lo, Mirlongki alun na jumi sem sa. Kino phi bang sar sonot ik sar longki be ang hai to he. To sonja lun, lun te lahai si kejumi ti gol de. Non son la ik, sarsono atum alun hai, guitar keron hai jumesen san, lason si jume ma pu. Chingdera ne la-an si thekthe. Non sonje thai ta jumesen san tame hedi. Asap o bor si ya duti. Laso pusi he. Parjumesen bete nangtum nangchini ba arjulong long ke non lun sarsono ta lun jumesen, ik sar ke lun jumesen ke. Do-o mati lun tame hedi lun kejume, lun ata sung udi koli ho. Lun ata ta he koli. Jumesen alun. Musician atum dopik pilo, ula sarsono along kirot a-music jumepik anlo, lason ta kirot he. Sa music jumesen lun ta cherap hurhur nangpo bon ko artist atum he. Artist atum cherap hurhur si lun ta parjumesen san. Kar lun le osomar le tila ta isi chingthur angthek lo, monit atum han entertain po lahai lun pen. Lun pen ta domesen ti mati. Ke rong atong anung lahai kachingthur thi ta dopik lang lahai ta. Cherap seroi nangpo he, kadokave thurcham ra. Karbi Anglong pamesen, Karbi Anglong nang delo he. Monit atum mesen ai mati, ning oi pen kedo ke, dunu dak mati. Chingthur nangpo, an chalo. An velo neke lam ta ningje thek-e lasi, kaningje tap di lake ne, kaningje tap ne, ne kematha tap ya he. Laso he, ne la YouTube along bor ong mati, thang klem thai vi ong si ne, kasomar chat de ne, nephan nangpu tap bang do he tame ningje tap le lahai ke. Ningje tap, son osomar tap le he. Tangte the kurang thu de ho kardom. Lasi kecheng lang de ho. Tangte bye bye.